Social media accounts, the YouTube. Once again, Waray TV in the house! President of Eastern Samar and Eastern Visayas, representing the Governor Ben Evardone, our beloved governor, and the youngest son, in the person of board member RV Evardone, will dance a kuratsa number to be paired with the representative of Congressman Nonoy Libanan, her beautiful daughter, Miss Stella Marie Libanan, for the 4Ps party list. Okay, to dance a kuratsa number. Again, ladies and gentlemen, give it up for Board Member RV Evardone and Madam Stella Marie Libanan for kuratsa number. Dinhi ha aton Samar ngan Leyte, may konsehal nagsisikhati, PCL Rehiyon 8 presidente, hi Board Member RV Evardone, nasayaw na hiya kuratsa, mga risyuhan nakikiusa, ha mga Estehanon tinatagusya, kay maupay man makisama. Adi na, adi na, katawan kita. Nasayaw, nasayaw na hiya kuratsa. An kalaan dama kay igsasaburat na kon hi BM RV masayaw na. Adi na, adi na, katawan kita. Nasayaw, nasayaw na hiya kuratsa. An kalaan dama kay igsasaburat na kon hi BM RV masayaw na. This is Arteche, Eastern Samar, Waray TV. Subscribe. kay Cyril Higlaanay. Thank you so much.